Ацәыргақәҵатә зал хада уанааҩналалак, иаразнак улаԥш иҵашәоит еиуеиԥшым аамҭа иаҵанакуа аԥҳәыс лхаҿсахьа аазырԥшуа аусумҭақәа. Аӡәырҩы асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа аԥҳәыс лпортрет иазыркхьеит. Убас аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рҟазараҿгьы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит аԥҳәыс лхаҿра. Иҟоуп асахьаҭыхыҩцәа шықәсыла, мамзаргьы ашәышықәса зегьы еицырдыруа ианыҟало аԥҳәыс лхаҿсахьа анаԥырҵалак ашьҭахь. Апортрет аҟны асахьаҭыхҩы аԥҳәыс лестетикатә лакҭадагьы иааирԥшит иара убас уи лроль ауаажәларраҿы. Аԥҳәыс лыԥшӡара, азнеишьа аҭоурыхла аҽаԥсахуеит, аха ԥсахрада иаанхоит аԥҳәыс лганахьала иҟоу аԥшӡара зегьы. Амаӡаныҟәгаҩ, атәанчаҩы рхаҿсахьақәа, азаҵәра, аҭыԥҳа лпортрет уҳәа аарԥшын азал аҿы ицәыргаз аусумҭақәа рҿы. Аинтерес аҵоуп, ҳаԥхьаҟа иҵегь абри еиԥш ахҭысқәа ҟалозар, асахьаҭыхцәа гәык-ԥсыкала рхы-рыԥсы ақәҵаны аус ззыруша аҭагылазаашьа ҟанаҵоит. Иара убас ацәыргақәҵаҿы иӡыргаз аусумҭақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан анду лхаҿсахьа. Уи автор, асахьаҭыхҩы, акультуреи аҭҵаарадырреи рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа амаӡа ҳзааиртит, аҭыхымҭаҿы иаарԥшу иара ианду шлакәу, дагьазааҭгылеит арҿиамҭа аԥҵаразы агәахәара шизцәырҵыз атәы. Ари асахьаҿы ижәбоит, нас, лара лганахьала ашьшьыҳәа абас дтәалон лара. Ари, нас, ҳәарас иаҭахузеи, сара сгәалашәарақәа рыла иҭыху ауп аабыкьа иҟасҵаз. Лара лсахьа амоуп, аха лара лдунеихәаԥшра, абри лыкҿаҩра, ажәытә кҿаҩра, уи сгәалашәоит, ажәытә маҵурҭақәа иҳазгылаз амҿтәқәа, убра лара лыкҿаҩра шыҟаз, акәаҷаб ҳбарҭоуп, усҟан ацәашьы аныҟамызгьы сахаануп сара схәыҷра. Убри ажәытәра ҳалалра агәылра иацу, иааизакны иуҳәозар, абри лхаҿы аҟны аарԥшра сҭахын. Ус лара иахьылсахьоу мацара азыҳәан акәӡамкәа. Ари аԥсуа кҿаҩра афон аҟны абас шәоуп сара. Аамҭала шаҟа шәадхалеит? Ари аусумҭа даара ирласны иҟаҵоу усумҭоуп, ну, инеиԥынкыланы хәымш-фымш рыла иҟаҵоу усумҭоуп. Ари етиуд ҳасабла иҟаҵоуп. Есышықәса Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа еиҿнакаауеит, аха сынтәа маҷк аиҭакрақәа алагаланы ирыӡбеит аԥҳәыс лпортрет захьӡу апроект аӡыргара. Аҭааҩцәа идырбахоит ҳаамҭазтәи асахьаҭыхыҩцәа рырҿиамҭақәеи акартинатә галереиа аҟынтәи аусумҭақәеи. Иарбан усумҭазаалак иамоуп ахатәы ҭоурых. Иаҳҳәап, Александр Шервашиӡе иусумҭақәа ари Париж иҟаиҵаз, нас Аԥсныҟа иааиҭиз, агалереиа анаадыртуаз Аԥсныҟа иааиҭиз ауп. Мамзар Сергеи Габелиа иусумҭеи Зоиа Аџьынџьал русумҭеи абри адраматә хаҿсахьа зҵоу, аҭоурых зҵоу русумҭақәа ыҟоуп. Иара убас еицырдыруа Аҟәатәи аколлекционер, амеценат Фишков иԥҳа лпортрет, ҳара иаҳзымдыруа асахьаҭыхҩы Семионов иҟаиҵаз 40-тәи ашықәсқәа рзы, иара убас ҳара ҳсахьаҭыхыҩцәа аҿарақәа. Абас еиԥш иҟоу аекспозициа иҳанаҭоит аҭагылазаашьа, еиҳа аҟазара аҭҵаара, еиҳа абри аҟазара, ари аԥҳәыс лпортрет мацара акәӡам. Ари ацәыргақәҵа ианыԥшуеит 20-тәи ашәышықәсазы иҟаз ауаажәларратә ԥсҭазаара, аҟазараҿы иҟаз аиҭакрақәа рацәаны. Аҭааҩцәа сахьацыԥхьаӡа лымкаала иҭырҵаауан, еиҳа иалыркааз аусумҭақәа рҟны рфотосахьақәа ҭырхуан. Ацәыргақәҵа еиҿыркааит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиеи, иара убас адгылара арҭеит акультура аминистрра. Ари раԥхьатәи цәыргақәҵоуп аԥкрақәа рышьҭахь. Агәаҳәара змоу зегьы рзы ацәыргақәҵа аус ауеит хәажәкыра 3 инаркны 25-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.